Talakad tamu pu. Pusanan meng krus tuki ka kanaku, pusanan meng krus maglakad kulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat talimu. Kasalanan yang e ning painggulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan ikabus kata. Linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan ikabus kata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Umpisan tayu pu ngeni ing abe-abe pamigunam karing tauling penandit ning bie ning Apung Ginu keti king yatu. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal Espiritu, ban a keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, lain patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Nung kanaku yang ganakan ing lasang keyang lelanan, pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan, pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan. Ing mumunang istasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ko pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binie ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, Kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios at binie ne karing keyang alagad at nganang sinabi, "Minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ya ing daya a maging tanda ning tipan ning Dios. Ing daya kung mibubu ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun bayu ya mate. Tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu o sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan kanita adake mi, o kanita adake mi ya naman ing keyang bie at lugud karing kapara ming tau. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus, a kepakua nang Jesus, ating malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Munta ta pu king kaduang istasyun. Anak ne mang pakamalan, king krus keyang pebustan, ban akua na lang atbusan ding taung makasalanan, ban akua na lang atbusan ding taung makasalanan. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo. Uli ning mal mung Santa Cruz. Paras la king bunduk ding Olibo, nganang Jesus karela, "Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu." Dinalu yang babia karela, siniklod ya at menalangin, "Ibpa," ngana, "nung malyari, igaling ye kaku iting kopa. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyon, mapait nang lasa, alus e na akumkum, angga king ing pusu na king sundang a mataram, mitagdusan yang layun. Tata ngeni king katlu na pung istasyon. Taulawan mung puhunan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau keyang pakamalan. Lugud na e miparisan, tau keyang pakamalan. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ko pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus ming yatu. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang na la ding dakal a tau. Panimunan na la ning taung milaguan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ba neng uman, dapot sinabi nang Jesus keya, Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo? Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni at ing upaya na ning kalalumduman ya ing mimiral. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tinilplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama suspetsa, kelang pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makaaliwa kekami, uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at king utus nang lugud, o utus nang lugud pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangadan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu a mipalad dili, maging indu na ning miglalang king orbe. Munta tamu pu king kapat a istasyun. Ding sabla kung kakulangan, pati na sa lang depatan, kanakung pagkalungkutan, keka la sa patawaran. Kanakung pagkalungkutan, keka la sa patawaran. Ing kapat a estasyun, ing pakadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Ning banal mung krus, sinatbus me ing yatu. Tinitanggal ing ebidensya ding pangulu da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus, ban apapate. Dakal lang saksi ding mebiglang patulu laban keya. Dapot e mie totoo ing karelang deklarasyun. Atin mapilan a sinaksi laban keya, at labi salitang kalaman. Dimdam ing sinabi na, lasakan ke ing templo deng tau, at kilub da ing 3 aldo, mitalakad kung aliwa a e adewa ding tau. Makanyan man, e mu rin piyagpangapang ing karelang patulu. Tinalakad la ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan neng Jesus, Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat? E pitasan de ibat i Jesus, menatili yang alang bulag. Ngana minutang pasibayu ning matas a saserdote, Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios? Aku, ngana ing mekaibat Jesus. At ikayu, akit ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya. Akit yang daratang pamedati king banua. Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat ning inatulan makapaun na Jesus, anti mu at nakarok a tau, menintu la pang saksi mu ya patulu, bayu makaintindi king parusan kamatayan. Dakal la ring salitang kalarapat laban keya. Maralas, usgahan ila ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote. Manintun kami kaya paralan, anggang kawawa kalarapan, ban apatibayan mu sa itang atin mi karela. Ilako mu lubusan karing kekaming pusu ing lasang matulid, at itabi mu karing kekaming kaisipan ing tuksu pagsalitang kalarapan laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabesnan manintun king kayapan, a makale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku keng krus at mipasubian me. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maging aluya king krus, tatangalan ne itang indung makalunus. Ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Datapu keng kalimang istasyon. King bie kakung daralanan, king tuksu mu ku pampanan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan. Ing kalimang istasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Atyu pa lalam i Pedro king patyu inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug, linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti. E ku balu ni e ku aintindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palual king pasbul, banda king pasbul dalan, at tinalauk ya ing tatsu. Ikit na ne man ing ipus a babai at sinabi na karetang atyu karin, ing taung iti metung ya karela. Dapot pepayalya na ne namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a pinandit, ding taung atyu karin sinabi ra naman kang Pedro, talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, talagang e ke akilala ing taung yan, o akikilala ing taung yan. Kanita naman tinalauk kadua ing tatsu, at aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, ilingad mu kung makatatlung ugtu o ukdu, bayu ya makataduang tulauk ing tatsu, at menangis ya. Panalangin. Ginung Dios, e na isip-isipan paimburisan neng Pedro ing keyang maestro. Tikian no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patyu. Dapot, pauli ning takut nang dakpan ya naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepayalya nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas, kapamilatan ding kekaming amanu at dapat, payalyan mi ya naman ing balu mi ya i Jesus at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra pamananggap kekami, magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalam mu kekami, o pagkalaman mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe. Mananu na sang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis, at e magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung malumbe. Data na pu king kanam a estasyon. King lasa mu dakayanan, king krus mu makipamusan, babu ku sang dakayanan, king ligaya at kanwanan, babu ku sang dakayanan, king ligaya at kanwanan. Ing kanam a estasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian, uli ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan, at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buis king Emperador. At sasabian na pa, king ya mismu ing Kristo, ing Ari. Kitang nang Pilato keya, ika pin ing Ari da ring Judio? Ika na mismu ing sasabi, nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, "Ala kung akakit a pamikasala niting tau." Dapot pipilit dang sasabian, "King kapamilatan na ning keyang turu, gugulwan na la ring tau king mabilug a Judea, migmula ya karin Galilea, at ngeni miras ne keti." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato, ba yang miatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. E ne man pinwalu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu usgahan na la at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturin nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnalang mu ne patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan me. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau, ing e mananaman at e maspak a pusu nung atangalan ing indung tutung bigo. Jesus, kanaku linugud, palablaban ka kung lugud, turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka nakabud. Turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka nakabud. Ing kapitung estasyun, ing pamamarug at pamanguro nang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian, uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Inyang pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latigu, ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ubi, lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio," at kaybat penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitungan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mitmung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong keyang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang inuwi. Linyan mu kami anting suguiang kaparian, talapagmana ning keyang kayarian. Kapamilatan ning kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan. E pa mekagyu king batbat de timpalasanan. Nung kanaku yang ganakan ing lasang keyang delanan, pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan. Pusu ku mipalungkutan, kaladua ku manyambitan. Ing kawalung estasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus ming yatu. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus ming taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita, aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus." "Ipaku ke king krus ing kekayung ari?" nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya binye neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot, pauli ning tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Intik ya nang Pilato, aliwa ing katuliran, nune ing pamalak ding tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamaminit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang maygit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing at saingsing ding sablang magdusa, pauli ning kelang katuliran a pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau, yang meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na dinwang na king kamatayan. Anak ne mang pakamalan, king krus keya yang pebustan, ban akua na lang atbusan ding taung makasalanan, ban akua na lang Mayakang at pusan ding taung makasalanan. Ing kasiam a istasyun, ing pamasalubung di Jesus ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning malmung krus sinatbus me ing yatu. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu, ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya, kagulutan nang Jesus. Tutukian de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareta ding babaing manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu, ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguro nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo, king pamamusan na king krus, uli ning takut dang mate ya king dalan at e ya misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ukdu, e mi la kakatagpu ding kapatad ming mangailangan kasaupan, mamusan karing kasakitan ning bie ra. Nung minsan, mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pa mu karing sarili mi. Ayatbanan mi la sana ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu, at magkasakit king malalagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku keng krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua, tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku akua nang midaup. Tau lawan mung puhunan ning kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau keyang pakamalan. Lugud na e miparisan, tau keyang pakamalan. Ing kapulung estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning malmung krus, inatbus me ing yatu. At dela ri Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na, lugal ning bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ininum. Pinaku re king krus, at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la, ban abalu ra nung isanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus, uli ring kekaming kasalanan. Pibabatan na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kaming ikabus king pangayalipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mu ring pisagsagan mi. Uluan mu ring mengaspak ming pusu. At layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti ang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Panandaman ku sa ing kekang panamdaman. Ining pusu ku palambutan me't palinangan. King lugud nang Kristo, Ginung palsintan. Ing sabla kung kakulangan, pati na salang depatan, kanakung pagkalungkutan, keka la sa patawaran. Kanakung pagkalungkutan, keka la sa patawaran. Ing 11 a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebianan ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kapareu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Panalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun, atin kaming metung a ari a midaun king bie na king kapamilatan ning kasalanan o pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasnawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne ing kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad. Manyundung babie kasnawan karela, dara ke karela, o dara ke karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sang minsan a aldo, ikang akua ming makapakiagum, o ikami akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. King bie kakung daralanan, king tuksu mu ku pampanan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan, ban akua kung akabiusan ing sablang kapagsubukan. Ing ka-12 estasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Manatili tamu pung makasiklod. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na, at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita, kapagmasusan yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ding puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot, inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampong danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepayna ning alang tudtud a bengi ning pamamarug da at pamangoro nang suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamusa na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming angungan king alang anggang karalumduman at kasiran lub. Dinau neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasanan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atsu kekami, at pati na king bie mi, para king ikasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang patnang sibul ning kanuanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, ampat pauli ring kasalanan ku mete ya. Pauli ku, busal ning kasakitan, dinaun nang keyang inawa. King lasa mu dakal kabayanan, king krus mu makipamusan, pamukusang da kayanan, king ligaya at kanwanan, pamukusang da kayanan, king ligaya at kanwanan. Ing ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian, uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Ating metung a lalaking milaguan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio, mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man membriu ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at dekap o depat kang Jesus. Pintala ne i Pilato at inyawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas de ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu a e pa bitasang megamit. Aldo Biernes kanita at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inandam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau, malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa anggana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilatan na ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap, manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at keyalang palad ning kekaming bie, mitmung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Busan mung ilauk kung lua ku king keka. Tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku bie ya. Jesus, kanaku linugud, palablaban kakung lugud, turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka na kabud. Turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka na kabud. Ing ka-14 a estasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Kalabas na ning aldo Sabat, Sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki. Makalukluk ya king dane wanan at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu, at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la, uli ning ikit dang makalisya ne itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man, inyang ikit de karin ing metung anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan, karing kekaming bie, ampo king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Salamat, Ginu, salamat king pamangabus mung sapat, king sablang isip ku't dapat, parati kung pasalamat, king sablang isip ku't dapat, parati kung pasalamat. Pamupus a panalangin. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, "Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning kayang bie. Matibe, manalig king kayang pamanatili busal mi, at king kayang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami, mananu na sang mikasiganan kami, at upayang miyatad king kayang lugud ampong kapayapan, karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti ing aduan mi, king lagyu nang Jesus, a kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirub. King paraiso kambe mu, manatili ya sang lubus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Nung ngeni king sakit na mumusika, ligaya na da kaya na naka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Ligaya keka Kristo pepailasa, ligaya king Ibpang mitubud keya, king Espiritung waga ning lugud yu, ngeni kapilan pa man ligaya. King Espiritung waga ning lugud yu, ngeni at kapilan pa man ligaya. Mayap a gatpanapun pu. Pota pung pamamuge king banal a krus, ing kekatang pung paralan, row by row pu ne, sisiklaud tamu pu keni king arap, at atin tamu pung collections, lage tala pu karing kekatang basket, ing kolekta pu miras ya pu king Holy Land, para king maintenance na pu ning Tierra Santa. E ya pu miras king parokya, ampo king archdiocese, collections la pu para king kekatang pung king Holy Land, king Jerusalem. Pot so, ulitan ke pu, pota pung pamamuge king krus. E taya pu lalapitan ing krus, angga tamu pu keni lalam, isiklaud tamu pu, kaybat mako tana pu. Deta pung ating buring i-offer, malyari la pu. Keta kareti pung basket. Salamat pu. Sound check. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamaylasan nang Kristong Anak mu, miligtas mu ke ngan king kamatayan a amana mi ibat king palpikasalang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekami ing wangis ning kayang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu karin banua. A nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na, mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya, halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamilita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu ya anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man, ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mu sana. Lepastanganan de ring tau at tinggian. Pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, e taya pinsingan, anti yang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan, E ya migsalita agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari ya king tupang malapit nang ururan. E ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinintensya, at kaybat liwal ban patayan. Ala metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan, kayabe da ring makasalanan. Kitkut de kayabe ding taung ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan, at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie, at king kapamilatan na, ing parasan kung tagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mika kalikayan. Abalu na king e mawalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu at tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal. At alang-alang keti talasuyu, patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ning taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ika, O Ginu, ing kakung lalapitan, e mu paintulut miras kaku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran. King gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, O Ginu. O Dios, tune kang tapat. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Gewa ra kung kalibakan ding kakung kalaban, ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu ra kung lisyan. Mengari ku king mete, king isip mebura na. Mengari ku king sukal a karelang yugse. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu, iligtas mu ku karing kalaban ku, at karing manggipit kaku. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Bustan mung tumiman ka kening kekang talasuyu, uli ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan, at siknangan ing lub yu, ikong manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung at marangal at matas a saserdote a miras angga king arapan a kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya naman, dinalan yang sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kaptan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus, at menigapu yang masikan at mengangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man ya ing Anak ning Dios. Mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At nyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Kristo meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Uli na nita, ing Dios naman pepaikit neng e mu nanu, at dininan ne pang lagyu a migit karing sablang lagyu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamailasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. King panaun a ita, minta i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templu, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing paintunan yu? Ngarang mekibat. I Jesus ning Nazaret. Sinabi na karela, Aku ya. Kayabe re i Judas, ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapayatras la at miragsa la king gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing paintunan yu? Ngarang mekibat. I Jesus ning Nazaret. Nganang Jesus. Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu na lang mako reng taung deni, nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti, ban matupad itang amanu na, alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa. Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti, at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malcus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, Ikaluban me ing espada mu. E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa? Dekap de i Jesus, at ginapus de ring guardiang Judio, at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas, ya itang minye payu karing Judio, king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patyu na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote, at pekisabyan ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro. Nganang mengutang niting babai kang Pedro, E ka wari metung karing alagad na ning taung yan? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Marimla kanita, inya migdapug la ring ipus ampo ding guardia at migsalab la. Mekiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, Hayagan kung migsalita karing sablang tau. Parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templo, nung nu la parating mititipun deng Judio. Ala kung sinabi nanuman king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela. Balu ra nung nanu ing sinabi ku. Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, at nganang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote? Pekibat nang Jesus, Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku? Makagapus ya pa i Jesus, inyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang da keya. E ka naman wari metung karing alagad na? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne naman ning metung karing ipus ning matas a saserdote. Kamag-anak ne nitang tinigpas na balugbug Pedro. Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan? Pepayalyan nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin, tinulauk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, dela ri Jesus king palasyu na ning gobernador. Abak a maranun kanita, e la linub ding Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan. Uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya linwala na lang Pilato at kitang na karela. Nanung dala ming yarap yu laban king taung iti? Pekibat da. Nung e ya dinapat e mayap ing tau iti, e mi ya sa dela keka. Nganang Pilato karela. Kuanan ye at atulan agpang king kautusan yu. Ngara ring Judio. Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. Nganang kinutang kang Jesus. Ika ing ari da ring Judio? Mekibat ye i Jesus. Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring pari. Nanu waring depat mu? Pekibat nang Jesus. E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Nganang Pilato. Ing buri mung sabian, metung ka ping ari? Mekibat ye i Jesus. Ika ing sasabing ari ku. Iti ing sangkan nung inya mibait ku a dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato. Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang linwalan Pilato ring Judio at ngana karela. Ala kung ikit a kasalanan na. Agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a presu para kekayu king pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio? Ngarang kinulisak mekibat. Ali ya! Ali ya! Nune i Barabas! Metung yang tulisan i Barabas. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiko. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus at pepasaluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, Luid ya ing ari da ring Judio! At kaybat, penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu bang abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya. At linwal ya i Jesus ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau. Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, Ipaku me king krus! Ipaku me king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na. Ngarang mekibat ding Judio, Atin keng kautusan, at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate, uling pakilala na king Anak ne ning Dios. Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyu, at kitnan ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balung atin kung upayang ipabulus da ka, at upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ye i Jesus, Atin kang upaya kanaku, uling iti binye na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kaluguran ning Emperador. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalaban ne ning Emperador." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita, aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya! Paten ya! Ipaku ya king krus!" Nganang kinutang Pilato karela, "Ipapaku ke king krus ing kekayung ari?" Mekibat la ring pamuntuk da ring pari, "Ala keng ari nung e mu ing Emperador." Kanita, binye na neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Inya kinua re i Jesus, linwal yang mamusan king krus na, papunta king lugal a mayayaus Lugal ning Bungu, Golgota king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus. Kayagnan na lang pinaku ra ding adua katau, mingat bala keya, makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus. Iti yang makasulat, "I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio." Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya sinabi da ring pamuntuk da ring pari kang Pilato, "Ing isulat mu, e ing Ari ding Judio, nune sinabi na ning taung iti, 'Aku ing Ari da ring Judio.'" Mekibat ye i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Inyang apaku da ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na, at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua da naman ing tunika nang Jesus. Iti ala yang tai, at megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, "E taya gigisyan iti, nune mipagsapalaran tamu ban abalu tamu nung ninung manikwa kaniti." Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, "Pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran da." Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na, at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap neng sablang bage, at ban matupad ing kasulatan, sinabi na, "Mau ku." Ating pitsil karin a mitmung alak a maslam. Sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat, inasta re king sanga na ning tanaman a isopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na, at mete ya. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat a ita, pamagselebra yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya dinatang la ring sundalus, at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampong danum. Ing menakit kaniti, ya ing patutu, tutu ing sasabian na, at balu neng katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti, ban matupad ing sasabian ning kasulatan, alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawan de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose, metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu, uli na ning takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato. Inya meko ya, at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo, ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus, at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo na kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Magandang hapon po sa lahat. Nakaitim ang karamihan. Ako naman nakapula. Kasi ang error nito'y hindi itim, kundi pula. Dahil ang pula ay sagisag ng pag-aalay ng buhay at paghahandog ng sarili na ginawa ng Panginoon. Simbolo ng pagiging martir. At ang isang martir ay ang nag-aalay ng buhay para sa kanyang pinanindigang katotohanan at kabutihan. At siya na ang Panginoon. Sa ating mahabang binasang kwento, isang siguro makikita nating maliwanag ay yung paghatol sa Panginoong Hesukristo, ang paglilitis kay Jesus. Mula sa Hardin ng Getsemane, kung saan siya'y hinuli, kasama ang si Judas Iscariote, dinala kay Anas, tapos kay Caifas, pagkatapos kay Pilato, no? All in just a very short time, no? Ano kayang oras yun? Siguro, baka nung hinuli siya, mga 11 o'clock PM. At yun eh, magdamag. Parang binilisan ang paglitis sa kanya at paghatol. Dahil by morning, Buhat-buhat na ng Panginoon ang mabigat na krus. At ito nga, kung ating sinundan ang istorya, itong lahat ng nanguna sa paglilitis at paghatol sa Panginoon, eh, parang pilit silang naghahanap ng ebidensya, ng pruweba ng kanyang kasalanan, ng kanyang ginawang krimen. Ganun ang makikita natin eh. Pinagpipilitan silang maghanap ng butas sa mga sinabi at ginawa ng Panginoon para sa paratanganan ng isang kasalanan, ng isang krimen. At siyempre, sa ating binasa, makikita natin na kung tayo'y nanonood, kung tayo'y nandyan lang, tinitignan ang nangyayari, makikita natin na siya'y inosente, siya'y walang kasalanan. Pero yung marami doon, siguro kabilang na dito si Anas, si Caifas, si Pilato, at ang mga nandoon, eh, pumanig sila sa maling paghatol. Sila'y kumampi sa maling desisyon. Kaya alam nyo, sa akin, itong paghatol sa Panginoon, hindi ito tungkol sa paghatol sa Kanya. Hindi ito tungkol sa paglitis sa Kanya. Kundi ang nangyari doon, hindi siya ang hinahatulan. Hindi siya ang linilitis. Hindi siya ang sinusubok. Kundi si Anas, si Caifas, si Pilato, at mga taong nandoon, sila ang hinahatulan. Sila ang nililitis. Kung saan sila papanig? Sa matuwid? Sa kabutihan? Katotohanan? O sa kasinungalingan at kasamaan? At kung titignan natin, at tayong tagahatol, anong hatol natin dito kina Anas, Caifas, Pilato, at saka yung lahat ng nandoon na sumigaw ng, "Ipaku ye king krus"? Hindi ba sila yung, kung sasabihin natin eh, sila yung pumanig sa mali. Sila ang pumanig sa kasinungalingan. Sila ang kumampi hindi sa mabuti, hindi sa matuwid, hindi sa katotohanan, kundi sa baluktot at kasamaan. Magandang tignan na kung saan tayo rin ay nalalagay sa ganyang sitwasyon. Sa tuwing mayroon tayong mga nahaharap na mga sitwasyon sa buhay, ang mga ganyang sitwasyon ay parang tayo nahaharap sa isang paglitis, sa isang paghatol. Alam nyo, nung kahigpitan ng pagpasok sa SM, at bawal yung mga minor de edad, tsaka yung mga senior citizens, natiyempuhan ko isang eksena. Yung isang matanda na kasama dalawang babae, nasa harap ng guwardiya. At siyempre, yung guwardiya ayaw papasukin yung matanda kasi bawal ang mga senior. Bawal ang mga senior sa SM. No. At alam nyo, narinig ko at nasaksihan kung paanong pinagmumura nitong matanda yung guwardiya. Kakampi pa niya yung isang babaeng kasama niya. Pero yung isang babae, pinipilit silang pakalmahin. Pero yung guwardiya, tinitignan ko kung anong magiging reaksyon niya, kung paano niya harapin itong mabigat na pressure sa kanyang trabaho bilang guwardiya. Bibigay ba siya? Papapasukin na lang yung matanda? O hindi? Pero hindi po eh. Pinanindigan ng guwardiya. Sabi ng guwardiya, "Pasensya na po kayo. Ito po yung utos sa amin. Mawawalan po ako ng trabaho pag pinagbigyan ko po kayo." Wala po akong masamang intensyon sa inyo. At yung tatlong babae, eh, umalis. Pero talak nang talak yung matanda. Yung isang babae, ganon din. Pero yung isa sa kanila, pilit silang kinakakalma. Tama naman ang gwardiya. Bawal naman talaga yung mga matatanda ngayon sa labas. Huwag na nating pagpilitan ang ating baluktot at ang ating kamalian. Huwag nating ipaglaban ang mali. Siyang nasa mabuti. Alam niyo, naisip ko lang, yung matandang yon at saka yung isang kasama niyang babae, kung alam lang yung phone number, cell number ng gwardyang yon, baka itutuloy ang pakikipag-away sa gwardiya. Mumurahin, iinsultuhin sa cellphone, sa message. Kung messenger pa yon, social media, dadalhin pa sa social media. Yung galit. Dahil lang siguro nasaktan ang kanilang pride. Actually, ang sasakit ng mga sinabi ng isa doon sa mga babae. Gwardiya ka lang, mumurahin lang ang sweldo mo. Tapos dito, boss-bossing ka. Alam nyo, yung ganong sitwasyon, lumalabas kung sino yung tunay na tao. Lumalabas kung sinong may puso. Lumalabas kung sinong tunay na maka-Diyos at maka-Kristo. Siguro kung meron na nakapag-video doon, ipopost sa Facebook, sino bang babanatan? Sino kaya ang iba-bash? Yung gwardiya na napakahinahon at napagalang, napakamagalang sa pakipag-usap dito sa, marahil, eh, mag-ina yun, eh. O yung dalawang babaeng talak nang talak at ang sasama ng lumalabas sa kanilang bibig. Tayo pa namang mga tao, alam namin kung sinong nasa tama at kung sinong nasa mali. Alam natin kung sinong matuwid at sinong baluktot. Ang paglitis sa Panginoon ay paglitis sa atin. Sa tuwing nalalagay tayo sa ganong pagpipilian, saan kaya tayo palaging papanig? Sa mabuti o sa masama? Sa baluktot o sa matuwid? Sa katotohanan o sa kasinungalingan? Alam nyo, kung minsan, pag may galit na ganon, ano na lumalabas sa bibig? Pagmumura, pag-aakusa pa. No? Pwedeng gagawa pa ng istorya. Mag-iimbento ng mga istorya para lang i-down yung kinagagalitan. At kung minsan, may mga ibang mga tao, mas pinapaniwalaan yung mga kasinungalingan at maling kwento. Dito sa ating ebanghelyo, hindi kaya yung ibang nandoon nanonood, naniwala sila sa maling kwento, sa mga imbento na akusasyon sa Panginoon. Tayo rin, pwedeng ganyan ang mangyari sa atin. Sa tuwing nalalagay tayo sa mga sitwasyon, kalagayan, na kailangan nating magpasya, pumili. Well, maging aware lang po tayo sa nangyayari sa ating buhay dahil sa tuwina, eh, makakaharap tayo ng ganyan, ng paghahatol sa ating sarili. Kung minsan, tayo ang humahatol sa iba. Tayo ang maghuhusga sa iba. Tayo ang nangongondena sa iba. Pero hindi kaya natin naisip na baka sa pagkondena, paghatol sa iba, tayo sa mata ng Diyos ang naharap sa isang paghatol. Sabi nga, kapag tinuturo mo yung iba, tinuturo mo yung iba, nag-aakusa, yung tatlong daliri nakaturo sa'yo. Baka hindi yan ang guilty. Baka ikaw ang guilty. At walang puwang ang ipaglaban ang kamalian, ang kasinungalingan. Ito yung ating ipagdasal ngayon, no? Dahil sa ating bansa ngayon ay pwedeng yan ang kinaharapan natin. Sa pandemyang ito, pwedeng yan ang kinaharapan natin. Nalalagay tayo sa isang sitwasyon na kung saan kailangan nating pumili ng kung manatili tayo sa panig ng mabuti, ng matuwid, kasinungalingan. Kung ang pandemic na ito ay pananatilihin tayong nasa mabuti, kabutihan, matuwid, o gagawin tayong masama ang gagawa ng baluktot. Well, siyempre po, ang lahat ng ito, kung anong gusto niyong hatol sa inyong sarili, ang lahat, sa gusto niyong hatol, na gusto niyong makita, resulta ng paghatol sa inyo, ay nakasalalay sa inyong mga kamay. Amen. Magsitayo pong lahat ngayon para karing masusing panalangin. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu, mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampong pisanmetungan na katamu, ban asamban taya king kapayapan ampong karatunan. Siklaud tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan, at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Ay, talakad tamu pu. Manalangin tamu para king banal a Papa Francisco, mananu na sanang ing Ginung Dios a memili keya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampong sikanan panibala o manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayan mu ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu para king sablang taung tapat king Dios, para king obispu tamu, karing sablang obispu, pari, ampong diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios king banal a kapulungan. Siklaud tamu. O Dios, Amang pamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan ming metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Ini adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu para king sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman na lang bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu. O Dios, Amang pamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan, beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag. At gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu. O Dios, Amang pamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan. At papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampong Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu. O Dios, Amang pamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la lain abalu re ing katutuan. Malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya. Ampong miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo, mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. O Dios, Amang pamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus, Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan. Atuklasan de sa ning dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, At kang Jesucristong tinubud mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang ampong mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampong pamibiebie. Siklaud tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mung king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus ding ing ika mibigit ka karelangan sabla. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampong bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampong kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibibie la king tune kapayapan ampong katimawan. Siklaud tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen. Ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau, mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisya na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalipus da katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maging alu, at itabi na king yatu ing danup ampong sakit. Siklaud tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan ding tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya, COVID-19. Ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, pataban pusu ring pamilya, at kaligtasan ding mengayangu na bie pauli na niting sakit. Siklaud tamu. Lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, ika mu ing bukud ming patukud king kainan mi antimong tau. Balikdan mung mitmung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu a magkakasakit pauli niting pesti. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetagan ding lilingap karela. Tanggapan mu la king kapayapan mu ring meyangu na bie. At kekaba niting panaun ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulung lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ini mu tatampu keng katlung dake ning kekatang selebrasyun, ing pung pamamuge king banal a krus. Face shield. Face shield, face shield yun. Iti ing krus a nanu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing asubli mung mie. Amen. Kapamilatan ning krus mu, tula king taning yatu. Siklaud kayu pu. Talakad pung pasibayu. Iti ing dutung ning krus a nanu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Siklaud tamu pu. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing asubli mung mie. Amen. Kapamilatan ning krus mu, tula king taning yatu. Amen. Talakad tamu pu. Iti ing dutung ning krus a nanu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Siklaud tamu pu. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, dula king pamiyatu. Talakad tamu pu. Mika personal veneration tamu pu. Magbau tamu mu keng krus, ne, tunggal-tunggal. Kalupa tang gagawan tang dati keng communion, ne, ita with physical distancing. At deng pung ibie yung limus, deng pung ibie yung limus ngeni, munta la pu keng Tierra Santa, keng Holy Land. Sa muna ku pu, muna ku, kaybat pu deng kayabe kung mag-serve deng EMDC, LECCOM, altar server, kaybat deng pung malda, tatauli no reng choir. Okay. EMDC. EMDC. Nang kasa Balen ku, nanu waring depatan ku, nanu waring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu perusan ko ding memie keka, at ing karelang tangane, dapot ika, pepagtame kaku, ing parusa mu. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pangayalipan, dapot e la me ing kekang mengabus king metung a krus. O balayan ku nang depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sanamit ku lang, mu kekami, ibie mu. Apatapulung banuang inantabayanan da ka king ilang, pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gapu ning sawa-sawang kabiayan. Dapot dela me ing kekang mengabus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu. O Ginu, kekami ibie mu. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu. O Ginu, kekami ibie mu. Ugalan ku nanu a ing depatan ku, nanu a ing kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Ugalan ku nanu a ring depatan ku, nanu a ring kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King buri mu perusan ko ding memiha keka, at ing karelang pangane, dapot ika, pepagpame kaku ing parusa mu. Ugalan ku nanu a ring depatan ku, nanu a ring kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Ugalan ku nanu a ring depatan ku, nanu a ring kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Ini pu talakad tamu, at kimit mung kapanaligan lugud king Ibpa, manalangin tamu kaya karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Datang Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. Siklaud tamu pu. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot putus me ing ngana mu, kumayap na ku. Sige, ready? Manatili tana mu pu king kekatang luklukan, talakad tamu pu nung pung magkomunyon tamu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kekaming bie kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pamanyubling mebie Kristo. Isundu na sana ing maglari nang dapat kekami, kapilan man sana e ke tuknang susuyu keka, ikeng mekisulu kaniting banal a misteryo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu pu ing tauling panalangin, bago pang huling panalangin, bukas po ay 7 PM ang ating misang salubong sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Ang Easter Vigil Mass natin, 7 PM, no? At sa Linggo po, sa 6:30 AM Mass ay ating babasbasan o i-inaugurate ang Jubilee Door, no? So, tayo po dito sa Santa Monica Parish, isa sa mga simbahang napili ng buong bansa, ng CBCP, para maging isang pilgrim church, pilgrim site, ngayong 500 years of Christianity. Kaya meron pong konting seremonya ito sa darating na Linggo, sa 6:30 AM Mass, no? Okay. At pagkatapos po nitong huling panalangin, tahimik lang po tayong lilisan sa ating simbahan. Wala na pong resessional at wala nang iba pang pagpupugay, no? Okay. O Ginu, ibubud mu ing labis-labis mung kalam king balayan mung taimtim migaganaka king kamatayan ning kekang Anak, king pihung kapaninayan ning pamanyubling mie. Pagkaluban mu sanang kapatawaran at pagdala mung kasngawan. Mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at e la mabigu king paninayan dang alang anggang kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen.